Nkembo ya Kimpa dia Kembele. Bole balandakane yane. Yindula mpeve, mu mpeve basarilaka. Ka mabanza ko mayindu ako. Kuna bwa mpeve ko mayindu ma tisunu kwa mena ko. Kuna bwa ko ti mpeve kusari ni tuli kanga ta kanga. Mpeve yikutwasa dimba ya bumpungu saleno. Yi ntangu toka mu dia mvutu, ni baka wa wena, bimbevo, nkwa musunu, nkangu musu, ya kwa baka mu beto bakangama ba sutuka. Hana ntima aku, mpeve yikutwarisa. Dibundu dia mpeve, mpeve basarilaka. Kuna wena na dema ku lusambulu kutulukana na dema, ya, buna ntima mbi wena. Kota wa mpasi na ku wayuka sipoti, wayuka. Mpeve ya mfunu ta sala, dila kita lolo. Si ya tuka mpamba kota masala. Sa timinu nge beni, bu timinu tiaku, ni aki. Buna ni boto na ko ti lupotala la koko, peleka ntama ya yinu, mayinu meka bane. Ka buna bo ko. Beno nzaki mu nkunga, tika na mvimba. Mpeve ya be ya sala muna muntu, muntu. Ata bona mu ngambu. Yenge, zola, yenge. Zola. Zola, yenge. Zola. Sambila, lusaleno. Sambila. Sambila, lusaleno. Sambila. Yenge, batata, yenge. Zola. Yenge, bamama, yenge. Zola. Yenge, batata, yenge. Zola. Yenge, bamama, yenge. Zola. Sambila, lusaleno. Sambila. Sambila, lusaleno. Sambila. Bolo beto bayende. Ngeta! Bana baku bakotele mu mvita tata. Bana baku bakotele mu mvita tata. Iya. Yega. Ngeta. Tayela bakutika nge mpe, dzunu ni kwaku. Bo tâka ti ngunza kesa. Ngunza mbulumbulu, ngunza soldat. Ka bu soldat beno fwana ntakulu kuna bana potera. Ni pa ntita ya mbi, mpisi ta mbi ngolo zingi na beno, lusambilaka. Nsaba ko ngusakane. Mwa ndoki fita batika mfina ngabi ko kufina nge mpe wendele. A nge fweti kuba yandi fweti kubotana kwe, nge, tabaka, kano muntu yandi fweti sakana ku lumbu tiaka. Mbona ka muntu wena ngolo zazingi. Ko fika ku kwenda ro, tele lumbu tiaka ka yandi fweti sakana mpe. Ka beno na mokwa, bakukulu sakana ne. Baluvindumuna mu mpimpa, balusiri ba cheval, mpe nuko ye ba chevaux. Bimbala mbala kwa beno, die kwa mpimpa mpe kwa beno, ni dia lukwe die, ka luzeba kuba ko. Sika makeno, meni ta landa. Yandi kakwiza nge mpe takama. Nyamana no bana ngolo za Yesu na yesa karaté. Beno bita muna ka bita mpe ko kwika na nguri ya kwika. Ka luzeza, ka luzeza. Ka luwiri. Mu moti mpeve mpe kata bingula. Nge mpe fweti kota mu mpeve. Ka lutâka nti meke ndana mpeve. Kuna muntu lo mona mpeve. Ku manga mpeve kuta wumuna. Mpeve na kuzabila ya mayela ko, tina dingiri mayela mu kati dia nge beni. Mpeve yikondolo ku mbongo nuko to, mbo kutela ku yibaka mpeve. Wo ku masese, ni bo kutela. Mpeve mu kati diaku. Mu kati diaku mwana tati nde tukuna mongo, kuneke ni kuna tukwe, fokolola masinda. Ni mwendo wele ku mongo. Nde ti kuna sese, kuna sangele, nde ti kuna maba, kuna. Mpeve, yita ti zata bwabana, ega, bweni bu kakwenda kuna. Nga beno bu kati ngando ke tula ku mongo mpeve zibukiri. Me mpe ku mongo ni kwenda. Wo ti ngando bu kasiri, me mpe bwani sa. Bolu kwe bwani. Loka biyala bia mpeve. Hey, tiya. Ambe sika baba sika maka mu kasi. Eh? Ndunzi ntwasaka kwa ku, twarisi, mianso ni yaki yaki, ni kwebe. Ka lubanzi bonso ba dessin animé. Ntima minene, ntima mifweti ko kulu, twarisi. Bu nta lutela weno, buzoba ka busira ki, salu ko. Ntima. Babingi baludia mbongo. Travail ni sa, 150 000 wele hana, kaka ni ntima ka timonekena. Be, bakaka même 1000 fois beka za sa. Za marque zazansoni, baka beka bakutaka muna marque beze ka zaka ulumana za. Kani muna bukulu kwambi. Makani ko kazi kwenda beza. Eh? Ta beno, beta beno baka mamba mpamba ta mayobela waka yaki. Yaki. Bungu bila ta bila mu kati. Mpeve ya lumbu ti mbuta. Tala ba yaki mpeve ta ka bakula mpeve ko, nga bimbangi bia lumbu ti ka bata kwe, bia sika. Bakula ba bakuri, kata tina mundelo, kata tina kani, tima ko, ko mu mpeve kiri. Mwana fweti kwa mpuri. Mu mpeve kiri ntaka ntumuka. Ka beno bu lomba mpeve nta kwi fwana vutu lemba, mwe kwa kuli swama kwe dio. Osa tio mpasi tio mu kota sa. Ako tina mpasi. Wo beno na mpeve, ambo nge kwa sa kwa papa kwa bilika na mpeve. Buna taseno ngolo batata na bamama, eka busi mu diata. Ka banzenza ko beneto. Ka bisi Kongo beto, bangunza tuna bakinta. Tuwisane? Ngeta. Ata ntuma mamona. Tatu ko bunda na tia mfika, tiri tia bitatu. Bu bizi na nkangu, mu kembe tia kimpa vita ki, ntwari. Mbo tubahana mbembo, mu kufu bungu bwisi bulambukiri. Bunzonzi bwele, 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 kana bwisi bango. Ekaka musamu aku. Mbo tuhana bunzonzi bo. Mu musika ni nyo lututurula ha zulu, buna mbembo kwa beno batata tu. Mu Mangala, mu Kikongo, ka Mangala ko bote bunga tu tu wa baba. Yenge mu zulu. Yenge. Ntangu yimeni. Ntangu yimeni. Vraie chance na yeno ntangu yimeni. Vraie chance na yeno ntangu yimeni. Soki ntangu ezalaki kaka, tolingaki tofufuta kokota na moto awa. Tomeka. Tomeka. Merci. Merci. Yoyo i kiminu. Yenge mu zulu. Yenge mu zulu. Keba ka bazonzanga mu mpamba ko, fweti kala sûr mu nitu aku. Matondo, matondo. Mono yine muledi Mamona Rems. Mwana ya buta kwa tata Mamona Manongi Jean. Landila muna nzila mama Babingi Antoinette. Mono kwandi mwana yuya ntekolo mpanga mfumu neta kunivuna. Yenge kieno timbuta za bantu. Makambo oyo ezali makambo ya pamba te. Likambo oyo ezali ya solo. Nga mokolo papa na ngai atikaki Bible Alandi bakoko ba Kongo mobimba. Balobaki le révérend Mamona azwi ba nerfs. Boluka moyen bokotize mbongo mpo na bamema ye na CNSS, bakende kotala Mamona, mutu na ye ezosala susu bien te. Comment Mamona akoki kobwaka Bible? Baoba ya mboka oyo, alanda nani? Kimbangu c'est qui? Yenge kaka likambo oyo bozoyokisela biso pasi. Yenge mu zulu. Yenge. Bango ntango baye na Bible na bango, balobi ke kuyangani, kuvondani, kulubulani, kusambilani biteke, kutani kimbangi kia luvunu, mu mfinangana ya mpwaku ko. Nanga yi bobo? Mais bawu, ntango bango bayakaki, nakanisi koyanga bazalaki nango, kimbangi kia luvunu bazalaki nango, koboma bazalaki nango, e mabe bazalaki nango. Sikoyo, Bible oyo bango bakomaki, makambo oyo bango bakomaki, soki eza makambo ya solo, ndenge balobaki, koyiba te, koboma te, koloba kimbangi ya lokuta te, mais bango bamemi kimbangi ya lokuta. Botala nanu qualité ya Nzambe. Ngai banda tongo ti pokwa, depuis mama na ngai abanda komema ngai na nzela losambo, tobandaki na âge ya 0 ti jusqu'à âge ya kimokolo. Nzambe oyo ya bango esali nga eloko te. Mais Nzambe oyo ya bango akenda koluka kaka ba phaseurs. Hey. Nzambe oyo ya bango akenda koluka kaka ba tueurs. Nzambe oyo ya bango akenda koluka kaka baoyo basalaka kintuza. Bango kaka Nzambe wana atombola. Yenge mu zulu. Yenge. Tozoyoka kaka na ba télévision, tozoyoka kaka na balangi nzembo. Lelo Nzambe atomboli ngai. Merci Jésus, otomboli ngai. Merci Jésus, nakomi élu ya famille. Bongo ngai nabandaki kokende depuis. Nzambe na bino alukaki kaka kokota na hôtel po azwa kaka yo pasteur, po yo kobonga motema. Bongo ngai mama abandi kolanda depuis kala. Nini yango oyo esalaki na kati na ngai te? Yenge mu zulu. Tozoyoka basi moko bazoyemba na ba télévision. Bazali koloba ke, nabala na ngai Yesu, nakopesa ye bikumba na ngai nyonso mpo natikala pepele. Mais soki totali bango na ba Facebook, eza na bisika oyo bazali kokota mpo bazwa pepele wana. Pepele bazolanda yango na nzela Yesu, elingi koloba ke Yesu na bango azali Yesu oyo alukaka kaka bato baza, alukaka na ye bato ya malamu te mpo asalela. Parce que soki alukaka bato oyo ya malamu, nakanisi oyo abandaki kokende na église banda 0 tii na 25 ans ou 26 ans, akoki kosala mpe na kati na ye. Mais Nzambe na bango azeleli nanu bango na ba Pakadjuma. Hey. Aïe. Azeleli bango na kati ya ba hôtel. Azeleli bango na kati ya ba boîte. E nini bango bazoloba ke Nzambe atombolaka kaka baoyo baza na mabe, baoyo baza na malamu bakotombama te. Oh. Kia qualité ya mavanga ma mpila yina. Kia qualité ya comportement ya ndenge wana oyo bamemaki na biso. Soki batikaki bakoko na biso, tolingaki tozala na moyen oyo tolingaki tobalela mboka na biso. C'est pas na forcément oyo bango bayakaki kobalela mboka na biso. Yenge mu zulu. Lelo nayokaki tata moko na télévision alobi ke Nzambe, Jésus, ah, merci na ndenge olongoli nga mpe okangoli ngai. Nazalaki na minyololo, nazalaki ya kokangama, nazalaki na kati ya souffrance, yo obimisi ngai. Ah, merci. Nazalaki na nga kaka kolalaka na ba hôtel, nazalaki kaka komela cigarette par-ci par-là. Merci ndenge okangoli ngai. Oh, ebongo wana bandaki kosambela na église nanu fille wana, obe jeune wana banda tongo ti pokwa akangolaka na ye te. Kaka yo, kaka faut bakende koluka bakangolama. Oyo azosimba kuluna. Exemple, je dois prendre exemple. Tala nanu mbuta oyo ndenge afandi awa. Azoganga koyemba makasi. Mais lobi, Jésus ake na ye kaka na oyo abanda koboma bato. Yenge mu zulu. Ake zwa na ye kaka oyo azoboma bato. Ye awa aza na église. Nini bazoloba ke? Na yo ke sambela. Na nga nake sambela, na nga toza ndenge moko, nous toza ndenge moko te. Yenge musulu. Yenge. Ngai namemi bamakesa na ngai, naye kokutana bamakesa na ngai tofandi awa. Ebongo ye wana atikala kochanger bilamba, alati bilamba mpo akende koyiba. Toza ndenge moko? Te. Toza ndenge moko te. Ngai naye kosambela, naye akei, bato okozala ndenge moko te. Nzambe na bango alobi ndenge wana ya lokuta. Le roi Nzinga Nkuvu, na ntango ya Vita abandi ministère na ye, ayebaki kotuna na mokili ya mbandu ya kimpeve. Balobelaki ye oyo balobelaki ye. Ntango balobelaki ye oyo balobelaki ye, esengelaki bilaka wana ezala na kati ya motema na ye. Le roi Nzinga Nkuvu ayebaki kokende na Kimpa Vita. Et le premier mbikudi ayebisi ye makambo nini oyo ekoki koya. Tozomona ozobikisa bato, ozotelemisa bakoka, baba bazali koloba. Quel makambo ezoya? Alobi ke mbandu mosusu ekoya, ezala na bato moko bakoya. Bato wana tokozala poso moko na bango te. Esengeli oyo nyonso bango bakoya na yango, kondimela yango te. Bakoya d'abord na masanga, bakotia masanga esika wana, bakomela. E ntango yo komela, nyonso wana bakobanda kotuna yo, yo kobanda kondima kaka oui. Ekozala na likambo moko te oyo okoboya soki omeli masanga. E yango tomonaka dictature ya lelo, souffrance ya lelo, soki balingi kaka ba convoquer yo, bakotiela yo deux bières, trois bières, tu parles n'importe quoi. Tia. Tia. Parce que déjà, bilaka wana ebandaki depuis na ntango wana yo ondimaki masanga. E na ntango mondele akoti, kofanda ya mondele, ayebaki kotuna ndako ya mokonzi ya mboka. Mokonzi ya mboka, bakendaki kolakisa ye mokonzi ya mboka. Mais biso na coutume na biso, même oza na bangombe, même oza na bilia nyonso na kati ya ndako, même oza na ba antilope na yo, même oza na batibisi, mais na Bakongo soki bayambi moto, eloko ya liboso bakenda kozwa soso. Na ntango wana bamemaki bamindele tii na mokonzi ya mboka, balobi ke mokonzi ya mboka yeyo. Batali richesse eza na mokonzi ya mboka. Mabata, ba canard eza kuna, ngombe eza kuna, biloko ya ndenge na ndenge ezalaki kuna. Mais mokonzi ya mboka atelemaki, alobi ke tika nalambela bato oyo soso. Bana bayebaki kolanda soso, mpo na koboma soso wana, mpo na kolambela bamindele balia. Ntango balambelaki bango, mindele balobi ke, oh, comment est-il que aza na bibwela minene minene awa, azokende kozwela biso eloko moko ya moke, azolambela biso? Yenge muzulu. Yenge. Talaki motema mabe. Mais Bible na bino ezali koloba ke kusini na ndiko. Mais bango eloko ya liboso bazininaki na kati ya mboka na biso ezalaki soso ya kodiscuter. Parce que bamonaki bakoko na biso baza na bangombe, baza na bameme, biloko na bango nyonso eza kuna. Balobi ke non, faut tolambela bango nanu soso, eloko ya lokumu oyo ya biso. Mais bango bamoni ke faut balambela bango ngombe. Suka, suka. Ai, suka. Bango bamoni ke faut basalela bango ba plat ya talo. Mais or que biso na Bakongo eza ndenge na biso. Esengelaki baya, nyonso bazali koloba, mokonzi azoyoka, roi Nzinga Nkuvu azotala, e azolanda, roi Nzinga Nkuvu, na ntango ekokaki babimisi masanga, a raisonner oyo Kimpa Vita alobelaki, alobi ke non, nakomela te. Na sondage kaka oyo bayelaki, bazwakaki or mpe diamant, bamemaki yango na kati na mboka na bango. Na ntango wana, mpo mundele ayakaki trois fois na mboka na biso, ayakaki mbala moko te. Ti a concluaki mission na ye na troisième fois wana. Na ntango a réussir mission na ye, e kuna ayebaki kokotisa oyo akotaki. Première mutuka, première camion oyo mundele alokotaki na kati ya mboka na biso, oyo diamant azwakaki na kati ya mboka na biso. Premier mutuka oyo mundele asalaki, kombo na yango nini? Yenge musulu. Premier mutuka oyo asalaki mundele, atia yango kombo ya Toyota. Mais mu ndinga yeto yena Toyota. Yenge musulu. Atia yango kombo ya Toyota. Premier mu camion mundele asala, eza kombo Toyota. Mais na kati ya Toyota wana, elingi koloba ke Toyota wizi lokota bima. Wele, wele sala, lekwa di mosili tiri tiri. Yenge mu zulu. Arrivage ya mundele ya deuxième fois. Mundele ntango akomi na mboka na biso deuxième fois, afandi, baboyi kaka, balobi ke kende kaka, okoki kosala bo awa te. Or wana bazwaki na nzela mayi, diamant wana bazwaki na nzela mayi. Deuxième camion wana ezalaki nini? Kombi. C'est kombola. Yenge mu zulu. Kombo na yango ezalaki kombi. Na ntango mondele a s'installer, afandisi mapeka na ye, afandisi richesse na ye, aye kosala camion bazobenga ke Jeep, akomi mokonzi. Aye kosala mutuka bazoloba ke Jeep, elingi koloba ke a réussir mission na ye, chief, comme chief, mokonzi, afandi. Ah, mbuta, opesaka nga ntango moke trop. Moyen na s'énergie eza te. Biso tolouer ba moyen ya bato. Namoni, nasuka nanu kuna. Ah, mbuta, kosalaka boye. Yenge mu zulu. Ah, ça va, ça va. Yiri. E kasikulu. Sukisa kuna kadi ntangu ya fioti ye. Matondo, matondo, matondo. Yoyo nkembo na bayange mu mazulu e, na bayeto, tuna monana. Mu mazulu e, na bayeto, tuna monana. Labo, banane, basetele. Labo, banane, setele. Banlongo, tukomane. Lumbu ti beto na beno ka tata sakana. Be bantu ngwiri nsangu koko bisiki ba ngoma. Koko lubele ke wuyokele kwa bubote. Bamfumu ko babele mpe bakaka. Ka biziri kako. Ambo nsi bayokele. Bazi babako. Eka. Matondo. Mu lumbu ti bana bo baziburi bitini bio, bawo ka bamoneke nako. Tia mfunu, tia bakanga, tia bitanu. Maintenant, bu ntungiri ka ntia wuma nzi tula centre sportif. Ba militaire babele mura, ba marin. Ntuzu zisaka makosi mura ma beto. Ntuzu makosi. Mure bu, hein. Ni ba loti ya bleu, chemise ya mpembe. Na ngalu, nsina kana tiena mpembe, mbila ya bleu. Na matu. Boka yo ntia l'armée. Tadi ngana tala simba américain. Abe Armée du Salut. Ka fanfare, kiri kudona makelele bari sikaka. Mu 11h30, à centre sportif. Mu mona centre sportif. Mbo wanta yiveno kabisa. Na ba beto bata basa accompagner na duru za. Lumbu ti le 2 juillet, bana ba beto kembesela. Beto le 2 juillet 2019, ni ata ba centre bana bizi bongela, eka ka mutuka, eka wa mbote ka lumbu ti ka mpeta zi bote. Toujours. Dans ya mbo ta kembesa ya Kimpa Vita. Lumbu tia mpila. Mundele mpe wizi, même ntele mundele wizi kembesa ya Kimpa Vita le 2 juillet à centre Kabele. Tala bantu bayokele nsangu za lubaki. Ni ma fanfare bena na duruma sikiri ku centre bala yula mba. Wo kanga masa kaminizo, ha? Wo ngando yebo. Ni wo basikiri ko. Kansa samba sikiri ko mpe beto na beno za basikiri. Kaka lukuna kana. Bo tasa beno, beno manga ngoma na kota bampe ni bo bata kwisa. Ino nene muna ndela saka bo kati wo ko mpini wala bako. Ta diambu, ha? Tabaka zuba. Mama ndo mi kulungura bota na tubota na. Ngeta. Na kuyoka mayela. Ngeta. Beno mbono katula mbote mbo bakanga. Beto tututekelela. Tuyirikiri tia twa tu siri. Kakeba vimba kanta fièvre mpamba bela so. Makuku matabisi kamuna sikama, eh? Ngeta. Kaseno timino. Ka tuwiri, eh? Ngeta. E ka tutondele na tuyangalale. Lokela tia lumbu tia wuti mena kati, na kati zinga moko, meno mpata pele bole sa. Bimangu peko, ya Kimpa Vita tata ti mu ngonda zi bimangu kasa. Ngeta. Mpeve yo mu nani ya bumina, mu mama Mayembo. Ansa ngonda ya à peu près. Mars. Nzala ba entourage, baka na ntimu ntimu ni mayela, mayela ni ntimu. Mars. Sasa tela landa ka nsangu, beno lumonanga nsangu, mode ti théâtre quoi. Eh? Kamaku. Ngonda ya juillet meno bimangu biani, bisa. Vula vula ku kabu dia mu, kunga mia bimangu. Ya Kimpa Vita kutusa promesse. Kuna ngonda ya juillet bimangu. E bo, basa timinu baba mona nkembo wa. Ka wuna ko ti bata kwa nge bo ko yende kani kani. Kubaka kani tima. Ka bu kwikama, bakiri tima. Teka na tima bakuyikila tima. Nsangu batata. Yi ni ngonde batusiri. Lumbu ti ntia mizole. Te kuna kuyiwila kwa le 31. Muna muntu tia kasungamana kati diandi. Yoka kwa muyokele mu mvula ya wuyi, na ngonde bimangu biandi kasa, na kasonga. Ka ngege simbile, ngege bongele, beto na beno 14 neto. Mbazi ta kanga tilokela tia mizole tia 14. Bilumbu 10 ta sa, du 9 jusqu'au 18. Tuzi kanga tia mpika le 19, mu ntwarisulu ya 14. Bwabu tuka tina tiabele tia mwari. Tukotele tia lumingu, ta yizibula tilokela tia mpeve ya 14. Kutekelandi, kulandilandi, ka bwe dobu deredi. Ni nanta bata batwasa, luzolo kiwisa ki twa, bunsungu ki muntu lu wawanu. Kusarila bio, mwene nkembo ya Kimpa Mvita. Ngati kani, ni wo batele haha, tuka tio batikila mu sambila de 0 ans ti 25 ans ka, kani tima kumonaka tio ko. Fweti mona buna ka ta batika mu sambila, fweti mona tima. Beta landa? Mitima mieto mia mibi mi tukarisaka ku manima, mi tulembananaka lulendo lwa Mpungu. Vilukaka, vilukaka ma, diela bimangu muna, muna. E ka nkuma titele mbuta. Je suis venu pour les brebis perdues de la tribu, de la maison d'Israël. Brebis perdues waka yitoma. Mbo ka ngi wasungama, nti ka ngi nti bakila ko. Mbo ka yiza mpe tio, ba matu kwa mbo ka ta ku musako, na basulari kwa mbo ka bieka malavu. Mbo ka ngi nti bakila ko ngi no muna malavu. Na beto. Ti tasungameno, tabeno mu nguri a nzila. Leka l'assemblée mpe mbawu, mabala basa ku mantwala, mabala bungu Jésus. Ku kana ku mariage, sakumuni malavu ne mabala ka. Ka beto na beno mpeve ya nlongo, vuta tomba ni siki. Ka beto na beto tomba ni mpeve ya nlongo. Tabeno mu bumpungu bwa beto beno. Bwisi bweno. Mama Chelsea mbangi atugende butinzi. Ku ba mama Mbemba, kati, matondo mamingi longonya tata Mpungu kusako na Kimpa Mvita wizi mu lwengesa. Ni katuntumukini mu buna bu kalendele, ha? Ngeta. Mwana tambula. Mwana teta. Mwana bukolo. Mwana fwa nsatu. Kalo tie timvwa tukwe, ka batesi kila tikoko, katuntumukini, mu songa timbangi, tia lokela tintule tia Kimpa Mvita. Hana babwabana na beno, yeka ka babwabana. Tia bitatu babwabana haha. Ni katuntumukini mu yirika bo ba kalendele mu yirika lumbu tia wuti. Nsama tia tuka, maka ma batuka tamanu. Bio biabiansoni tia tuka taba yela haha musi. Bamama mpe babele kuna babatuka mu ngonda ya Kimpa Mvita. Bamama lubaki mpe, basiri mpe buna balendele nkuni me zi bayokela ya Kimpa Mvita mie mpe timbangi ni se. Yandi mpe wiziri na nkuni, ngolo zo beto mpe tutu mutu. Ka nsayi ko? Nsayi. Mboko na beto awonso tenge mikunga siri na bo babonso ni mpe tusisiri bifulu beto tusingasaka mpe nsayi ya yingi. Nkembo wasingana mu nsikini zeto za mutima. Ni zo tubela na yaki, yaki. Sambila, sala, sala, sambila. Makwela mebe, lusansu lweto lwena. Mbutulu zebe, ni bo wena. Mbakulu za moko, nkari, bisalu biabiansoni, mayela biebe. Toko ni sala. Kwa luwiri? Kata yiza turisa bantu. Me mpe nzo natunga nzo ya étage, mpe muna bantu. Mure ti yeka kayike. Me mpe nzo natunga. Ka nzo na ba zéro ntete. Nzo kwa luwiri? Kaka nuko na tamu na menga ma bantu ko mu tunga bio. Ka nuko na teka bantu ko mu tunga bio. Ka nuko na laba ko mu tunga bio. Bio bia nguria bia beni, beto ni beto. Tala miti miduka ko mia mpata beto ni beto ko bukula ku sala. Tusa kolo muna, yirika tusi, yirika. Bia bunsungu. Kwa luwiri? Ngeta. Kala lukoto ku nima nzo mu kwe baka mi mpata. Wena zengesa dimilation, attirance, ngati di mekwa. Zéro rena ko. Mbungutu. Mbungutu. Sarila mu ma. Kedika. Mwizubi kwiza. Ni ba mpeve kudingila nduka ntia koma. Bungu kwa dingila ku, bu katuka ku miongo wele ku marabu. Wele ka ntia kuma. Nka ba mu kati dia, yebeni. Mpeve nguria sala yi, sala. Mbuta mia batu soso meka. Ka ba kwena ya kele ko. Tazanga ni mpeve? Ngeta. Tutonda tuyangalale, lusakumunu kwa beto, lulendo kwa beto, nkembo mayangi masika kwa beto babonsono. Mia mona tamona, mia wa tawa, mia zaba tazaba, mu nkumbu a Mpungu, Mpungu Temina Kayengele ngulusi yeto ngeta. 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 Kaskulu. Ngeta. Lenga lokula tiaku mbuta. Samba tuloko ko mia sema nzalo. Balongo, tufubamane? Ngeta. Ka manisi kweto ni fukula kweto tuka fukula. Ngwa mani mafukula nsamba tukela. Oh, tutonda. Tutondele, tata. Non, tata Alain Bisembula. Ku sa diani mi tubaka. Sa dia ni mia tila mpo, wo kwa e base ya mwatu ya kuro. Isali mwa ki Brazzaville ya Yesu. Yenge mu zulu. Yenge batoto. Nkumbu ani tata Barambula Mbemba. Ngeta. Isa dia nutubaka. Matu. Magambo na mayinda ma bantantu, eh? Mbemba vutulu kala magambo, eh? Bantantu. Yenge mu zulu. Yenge bantantu. Meno tata Bisimbola Prince. Mwana tata Bisimbola Alain. Isa dia nutubaka. Matu. Salu kia tata, ka kena kia muntu ko, tasimbeno zola. Yenge bantoto. Yenge bantoto. Nani tata Mampuya, Jonathan Nseka. Mwana nkazi wa tata Mamona Rems. Ngena mu 9 rue Ndangani ku Météo. Derrière Kirinki. Salu kia mpeve, ka kena kia muntu ko, tasimbeno zola, tavukasa mabanza. Simbeno zola, tavukasa mabanza. Simbeno zola, tavukasa mabanza. Eh, landa ngunza, eh, landa. Eh, landa ngunza, eh, landa. Eh, landa ngunza, eh, landa. Eh, landa. Eh, landa. Eh, landa. Eh, landa. Echa. Oh, tutonda. Tutondele, Tata Mampungu wa tieleka, sambu tukulombele. Oh, Mampungu wasonga lulendo kwe kanda dia ndombe. Sambu tukulombele. Oh, bila bidimbu na bi